Tam no ces peb cov kwv tij phooj ywg peb los sib thaij duab na, tab tom thaij duab. Yaj thaij nws. Kuv tsom kuv lub mas npa rau koj lub xwb. Thiab, kuv thaij ces. Thiab. Yog tij Phuj Vam thiab tij Neeb. Sij hawm no ces peb xyeej lawm ces peb tsis ua zaub tsis ua dab tsi ces peb nyob tos sij hawm txog xuab moos ces yuav noj mov xwb ces cov phooj ywg los dhia ua si dhia kev lom zem, laug lub caij lub nyoog kom txhob laj nyob thiab txhob laj tos na, ces los dhia ua si ib yam nej pom no. Tus kwv no kuj dhia tau zoo heev. Ntawm no ces yog sib tw laub pas na. Kuj keej tiag tiag li. Tij Huab Vam mas yog muaj zog kawg tab yog tseem swb tus yawg hlob no thiab. Kuj keej tiag tiag na, tsis yooj yim na. Ua no na, kuv kuj tsis txawj ua thiab na, tsuas lawv thiaj txawj ua xwb na. Tam no ces twb rau tau txhij txhua lawm na, tab sis mas tseem pheej tos xuab moos thiab tos cov kwv tij phooj ywg tuaj koj txhij txhua tso mam li noj na. Tam no ces sawv daws nyob tos xwb, tseem tsis tau txog xuab moos noj, ces tseem pheej nyob zaum saib no na. Tam no ces daj txhij na, twb yuav txog 11 moos tam sim no, peb twb yuav noj tshais, peb twb yuav noj su noj ploom na. Tij Huab Vam thiab lawv tseem nrog ob tug nas ej, lawv tseem li ob tug nas ej tham na. Sawv daws pib zaum zom zaws na, pib zaum zom zaws. Txog caij noj na, ces sawv daws pib zaum zom zaws, cov thaj pem yeej tseem tham tag zog tab sis mas thov caw zaum no. No ces kuj yog tij Txooj Hlob. Ces tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsev cov nyob sab ub sab no txhua txhua tus na, nej nrog peb noj mov ntawm tij kwv Tub Hloov nkawd lub tsev na, nkawd txum tsev tshiab os. Chủ nhà, chủ nhà có phải đấy đâu. Chưa chủ nhà chứ, hay là chưa thế này thì lái to quá. Có cái gì mà to? Mấy cái vào đi. Kuv yuav muab kuv cov laj laus thiab kuv cov yawm yij thiab cov kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg tuaj pab kuv ces kuv thov ua nej tsis daim los cov, nej tsis daim lub txib lub txim ces kuv los mus xaiv thiab txiv nawb. Hnub no nrog kom peb zoo siab. Thov caw peb sawv daws tuav qhov chaw tuaj peb haus ib qhov chaw yog. Hnub no ua tau rab vaj lub tsev mas Mos Kws nyob tsuaj li zeb ntshe li tsua na, Mos Kws tshav tuaj los txhua kub nees los txhua ntub na. Cov kwv tij nkawd tuaj tshaj no los Mos Kws muaj tas muaj zog na. Nej cov uas noj mov lossis haus dej lossis tso dab tso lus kwv yeej mus noj es ho tuaj pab ntshe mloog kuv zaj nkauj thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawm no thov fiv zaj nkauj no mus rau tub hlau thiab niam ntxawm nkawd ib tug niam txiv. Txawm hais tsis tau txog neb lub siab nyiam thiab neb lub siab ntshaw los thov kom neb tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb na yom. Ces li ntawd na, yog tias hais tau zoo no los ho npuaj tes rau kuv thiab os. Zoo siab nawb mog kwv laus, neb ua tau tsev tshiab, kom niam ntxawm neb zoo siab tshaj plaws. Ua tau tsev tshiab zoo nkauj muaj luaj, qhov uas neb lub peev xwm, neb lub tsev mas zoo nkauj tiag tiag. Tsis muaj dab tsi pub tes, muaj lub suab nkauj no, tau li pub rau nej xwb os. Cov uas tuaj thiab li vov no, thov kom nej nyob ntev ntev, ua neej ib nplooj kom mus los li. Ua tsaug rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus, txawm hais tias kuv tsis tau zoo thiab tsis tau cov lus sib ntaus los thov zam txim na. Thiab kuj ua tsaug rau tus uas tsim tawm zaj lus txib no kom peb cia siab tias thaum koj hnov koj yuav tsis xav li cas yom. Kuv yog muab los hu ua txiv los yog peb sawv daws xwb. Kuv tsis muaj dab tsi pub nej, tsuas yog muaj lus suab nkauj no, kuv tau pub rau nej tus no. Cov uas tuaj pliag liaj vov no, lossis kwv laus tib neeg txawm txawm ces zaj nkauj no hu tsis tau li nej lub siab ntxhov thiab nej txoj kev xav. Raws li qhov uas nej xyaum kuv tuaj hu zaj nkauj rau neb los txhob xav li cas na. Txawm thiab cia siab tias txawm hais tsawg los thov kom neb tau ntau yom. Es vam thiab cia siab tias xyoo tshiab no neb yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua lub neej tsis pab tsis mus yav tom ntej xwb yom. Ces ua tsaug thaiv lub suab npuaj tes los ntawm peb sawv daws seb yom. Ua tsaug na, peb sib ntsib li no muaj tsis mam sib tham dua na yom. Thaum ib tag hmo ces kuv nyuam qhuav tso tau xwb yom. Thaum ib tag hmo ces kuv nyuam qhuav tso tau ces yam los kuv tsis tau tuag na yom. Tau tuag ces kuv saib tau tau kuv yam ces yuav tuaj tas tas. Kuv hais kom kuv yuav tau tuaj nrog koj ua kwv tij los kuv tau hmo mus zoo thiab ua tsaug rau ib txhia los ua tsis zoo kwv tij. Koj kuv yuav nrog txog tsis yuav tsis muaj lus los kawg. Tsa phooj ywg, kuv tau tsaug rau nej txhua tus uas nej tau tuaj pab kuv ua tau kuv lub tsev, kuv thiaj li tau lub zoo tsev los nyob. Neb lub txiaj lub ntsig los tshaj lub ntuj, kuv yuav nrog nrug thiaj luag tsis mus tag ib txhis. Kuv tus me tij laug, thov ua tsaug ntau rau koj. Kuv lub tsev no rau kuv, koj lub txiaj lub ntsig sab mas paub tas, yuav tuaj nrog nraug mus rau txhua siab. Kuv tus me kwv tij neej tsa thiab kuv cov phooj ywg, ua tsaug nej thiab tuaj koom kuv. Neb lub txiaj lub ntsig kuv yuav tag, tsev ntuj tau nyob zoo paub rau lwm tiam. Kuv tus me tij laug thiab kuv tsoom kwv tij phooj ywg, kuv thov txog rau txhua tus sawv daws uas nej tuaj pab kuv ua kuv lub tsev, kuv siab tshaj plaws tsis no yuav yuav tus txawj, yuav poj tsis tau tsis tau lub cuab nyiam, thov kom yus tuaj ua ib tug txawj mas tsuas koj los poj lub cuab nyiam na. Kuv los tshaj lub ntuj, kuv yuav nrog nrug thiaj luag tsis mus tag ib txhis. Kuv tus me tij laug, thov ua tsaug ntau rau koj, uas koj nrog lub siab no kuv. Koj lub siab lub ntsig yuav tau tus kuv mas paub tas, yuav txog rau zoo mus rau txhua siab. Kuv tus me kwv tij neej tsa thiab kuv cov phooj ywg, ua tsaug nej lub siab tuaj koom kuv. Nej Kuv thov caw tij laug Lij Yaj tuaj ua ib zaj nkaus rau kuv. Lawv nyob ntawd tuaj. Tam no ces sawv daws twb noj mov tag zom zaws na, tag zom zaws na, ntsaig zom zaws ib yam li sab nram no tej muab tuj tsuag tsuag tag na, cov ntsaig ntsaig cov mov tseem noj. Tus hais kwv txhiaj no yog Phooj Npim Hu na. Tsam no ces wb tuaj koom kwv tub Hlau thiab Muam Lis nkawd pluas mov uas txeem tsev tshiab no ces wb twb los tsev na, pib los lawm. Wb tab tom los txog ntua puag tim ntug nroog no na. Lub nroog no ces yog lub nroog Tuam Cuaj ntag. Nkawd ces nkawd nyob kiag puag tim lub roob loj loj uas laug los xaus kiag ntawd rau phab xis phab tod na. Nyob sab no ces yog mus sab laug ntawd na. Nkawd nyob puag tim, ces wb twb los puag tim los qhov no ntshe yog los li muaj li ntawm xya yim kilomev lawm. Ces los mus tsev lawm na, cov niam cov txiv thiab wb cov phooj ywg. Tsam no ces wb twb los puag tim roob no na, wb twb los deb kawg nkaus na. Ces nej ho caum caum wb thiab seb wb mus puas muaj yam puas zoo, yog muaj no wb mam thaij rau nej tau saib na. Tsam no ces wb twb los mus tsev na, wb twb los yuav txog Fib Haiv na. Mus qhov no rau pem wb tsev ces tshuav li 60 tus kais xuv lossis 60 kilomev xwb ces twb mus txog pem wb tsev lawm. Wb los tom no los, rau qhov tshav kub thiab ces cov phooj ywg ob peb tug ces hnub no twb tsis nrog lawv haus cawv ntau li, thiab cov phooj ywg nyob deb ces puav tsis haus cawv, haus thiab tab sis mas haus khob puav nyuag nrog cov kwv tij hauv tsev lawv los nrog yus haus ces haus khob puav xwb, tsis kav nkees heev, tsis paub yog cas, tab sis tshav kub thiab ces nkees tshaj plaws lawm cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg. Vim ntshai plaws los so no ntxuav muag ib me ntsis qhov no saib puas meej pem zog mam li mus. Tshav tshav kub thiab so so thiab ces ho cav ua rau tsaug tsaug zog thiab. Wb twb los so ib zaug puag nram kev nrad lawm ces tsam no los txog no ho muaj dej, ces wb yuav ntxuav muag thiab ntxuav tes ntxuav taw mam li mus na. Poj niam tab tom ntxuav qhov muag. Nyob zoo na, hnub no wb tuaj mus tij kwv Tub Hoo nkawd, es ib zaug no wb los mus tsev tshav ntuj kub tshaj thiab nkees tshaj. Kuv twb los hlais tsheb rau kav kuv tsaug tsaug zog toj qab twb yuav poob tsheb peb zaug. Ces ib zaug no wb los txog hauv no muaj dej ces wb los so hauv no ntxuav tes ntxuav muag, ntxuav tes ntxuav taw tej, kom qhov muag huv me ntsis thiaj mus na. Dej no ces kuj tias tsis toj siab kav mas yeej siab zog thiab no, dej ntshiab si xwb. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, thiab cov tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, tsam no wb twb los txog tim roob fib haiv. Sij hawm no twb yog 3 moos yav tsaus ntuj na. Wb los puag tim cov tsev ntau ntau tim no los. Cov tsev ntau ntau pom dawb vog na. Los puag tim no los, los tim no los tab sis mas txoj ncauj kev los ces los puag nrad los, los puag nrad los rau tim lub roob ntoo tim no chaw pem toj zog ntawd los. Tiag tiag mas los puag nram lub poj roob na, muaj ib oo pom tsis tshua zoo tab sis mas kuv lam rub saib puas pom na. Los nram lub poj roob uas pom zem zuag nram no los phab xis ntawm no los na, phab xis uas tsam no yus ntsia no na, los phab xis no los. Ces nyob rau ntawm tej no ces kuj pom niam txiv kwv tij neej tsa ua liaj ua teb ntau ntau xws li cov nej pom no, ib nrab liaj ib nrab teb na, tsis paub tias cov no yog zej zos los yog liaj teb na. Tab sis mas nyob deb deb ces muab rub los ze ze ces muaj ntsis tshee tshee thiab los thov nej ho zam txim thiab. Tsis yog mus kawm los thaij video, tsis yog mus kawm los thaij duab ces li cas los yeej tsis txawj ua na. Sawv ntawm ntug cub ua yam peb Hmoob sij hais sawv ntug cub los xyaum los thaij xwb ces lam thaij xwb na, pom tsis zoo li los nej ho zam txim rau kuv thiab na. Nyob rau hauv tej no kuv pom niam txiv kwv tij Hmoob ua liaj ua teb ntau ntau thiab. Qhov no rau tim lub dawm no ces mus ntau plaws rau tim dawm ntxeev kiag sab Moos Lais na. Ntxeev ntawm no rau nram Moos Lais ces mus rau pem peb lawm. Tsam no yog tshuav li yog yuav luag 50 tus 40 ntau tus kilomev xwb ces wb mus txog tsev na. Ces lam tsom tsom li no rau nej tau saib xwb. Nyob sab teb chaws no los muaj toj roob hauv pes thiab ntxhab ntxhab kawg nkaus li no thiab. Nyob zoo na, tsam no ces wb ob niam txiv wb los txog ntua ntawm Moos Lais na. Teb chaws Moos Lais ces thooj no xwb na, mus rau pem no ces yog mus rau pem, mus rau tom Mus Theeb lawm. Ces pem no ces yog ib tug nyuam dej xwb, ho yog mus rau sab nram, tsam no kuv tig rov los no na, mus rau nram no, mus rau puag nram ob lub roob ntug dej dav dav no ces mus nram no ces yog mus rov rau qab deg na. Ces tsam no wb twb los txog qhov no lawm, ces wb yuav mus puag nram mas hla choj nrad los rov los tid na. Tsam no ces wb twb los txog ntua ntawm Moos Lais na. Ces wb tseem los thaij duab thiab los nyob me ntsis ntawm tus choj no. Tus choj no kuv tsis tau thaij dua ib zaug na, tab sis mas zaum no yog thawj thawj zaug uas kuv tuaj thaij no thiab yom, tham ib me ntsis ib qho rov qab no na. Ces qhov no mus nram no ces yog mus qab deg, mus rov rau phab sab xis no na. Sab xis no ces yog mus rau qab deg na. Ho mus rau sab pem no ces yog ntawm lub zos ncuav no sab nraud ces yog mus rau qaum dej liab ces dej liab ntws pem los. Ho mus no ncaj ncaj rau lub pov roob nyob puag pem ces no ces yog tus dej ntsuab ntws tom Suav los na. Tus dej ntsuab no ntws tom Theej Faj los los yog qhov twg los no. Twb tham tham tab sis kuv nco tsis tshua zoo thiab. Tsam no ces hnub tiaj lias no puag tid lawm ces pom tsis tshua zoo los nej ho zam txim thiab nawb. Tus choj no ces yog tus ntev tshaj plaws nyob rau ntawm qaum teb Nyab Laj ntawm no. Tus no mus yuav luag 1 kis lus mev. Tus no yog 800 tshim na, tus no yog tus ntev tshaj plaws nyob rau yav qaum teb no ntag. Mus rau pem no ces yog mus rau Mus Theeb lawm. Rau cas kuv lub xov tooj no los nws tsis tshua mloog lus thiab, ces kov tsis tshua noj los me ntsis qeeb qeeb. Qhov no mus rau pem tus choj no ces yog pem ziag no lub kiab uas lub tab laj uas Moos Lais na, Moos Lais nyob rau pem no. Thaum ub mas nyob rau nram qab choj no tab sis mas lawv tauv lub pas dej, lub pas dej fais fab no ces lawv muab tshem los rau pem no. Ho txoj ncauj ke wb los ces yog txoj uas nej pom nyob tim no. Txoj no na, txoj ncauj ke cais mus rau Tuam Cuaj thiab mus rau pem tim kwv tub hluas nkawd ces mus txoj saum toj no. Mus txoj saum toj no ces tav roob no nce ntawd rau puag saum roob uas theem roob qes zog puag tom no ces puag tom ob tug ncej hlau ob tug ncej teeb no no ces thiaj ntxees los sab nraud. Nce txog tod ces yog tom roob fib haiv. Nyob rau ntawm tej no los tsag zeb tsag tsua thiab nyob tau yam kho siab kawg na. Ob hnub no ces lawv ua teb zom zaws, teb teb tim no los pob zeb daws xwb na. Zaum no wb tuaj txog hauv peb kiab Moos Lais lawm. Ib zaug no wb nyob hauv tus choj ntev tshaj plaws no na. Ib me ntsis wb yuav rov lawm pem hauv dej mus, txawm mus txog pem peb tsev na. Tsam no tseem mus li 30 ntau tus kais xuv lossis 30 ntau tus kis lus mev thiab ces thiaj mus txog pem wb tsev. Wb ces tseem yog mus rov rau sab tim no mus ntawm puag pem, vam rov los rau sab tim no lawm thiab. Ces tsam no wb mus ces wb yuav tsis thaij lawm na, qhia li ntawd rau nej paub. Nej ho tuaj caum caum wb thiab, nej ho tuaj txhawb nqa rau wb thiab na. Vam thiab cia siab tias nej yuav tsis tso ib pob tseg na. Ces wb thaij thaij los xaus li no xwb, es muaj sij hawm no ces wb mam rov thaij dua rau nej tau saib dua na. Tsam no ces wb mus rau yav pem ces yav uas peb twb thaij thaij ntau ntau lawm xwb ces wb yuav tsis thaij lawm, yog wb ua hauj lwm yam twg no ces wb mam rov thaij dua na. Ces vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua rau li daim video tshiab na.